Nyob zoo na, hnub no ces peb yuav tuaj mus rau Xeev Khuam. Ces peb tseem tab tom peb tuaj ntxov ntxov puag thaum 3 moos ces peb tuaj txog rau ntawm thaj xim no lawm na. Peb tseem tuaj noj tshais os, peb tseem tuaj noj tshais rau ntawm thaj xim no, noj tshais tag ces peb mam li pais na. Tag kis no ces peb tuaj tuaj ib tag kis no tam no tuaj qaib plab kub ntiag. Ces hnub no ces ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus caum caum peb mus Xeev Khuam na. Hnub no nrog kuv Ntxoov Yaj yuav mus Xeev Khuam, rov qab mus xyuas Xeev Khuam seb no li cas na yom. Ces peb tseem tab tom yuav los mus noj tshais hauv no ces mus nrog peb noj tshais na. Mov na, nrog peb noj mov na, peb noj mov no nqaij nas nqaij tsuag na. Ces hnub no ces peb yuav mus Xeev Khuam na, yuav mus Xeev Khuam yuav mus quaj nram Laj Lev thiab. Peb tsheb pais, hnub no ces tshav kub kub, peb nyob saum tsheb no xwb ces tshav kub kub ces peb pw cuag pab niag npua xwb. Peb mus txog Xeev Khuam seb ntav li cas os, hnub no mas tuaj mloog tiag tiag. Peb ces coj cov me nyuam yaus no tuaj ces tam no ces tshav kub thiab qau tsheb thiab. Tam no mas tsoom no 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 los tsis kam hnov tsho tim no li mas, khaub ncaws li no tuaj ces tsis kam pw li, nyias zaum nyias li no xwb. Pw mas, cas neb tsis pw na? Pw os, pw tsaug zog. Peb ces pw pawg lug cuag pab npua li no xwb os lawm. Peb mam ntshe laj pais txog Xeev Khuam. Tuaj txog puag pem roob ntav tog pem no, nce ntau puag pem toj siab lawm. Tuaj txog puag pem qhov chaw so pem no, tuaj txog Xeev Khuam. Tuaj ib hnub no mas thaum no ces no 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 no, thaum tsis no xov ces xov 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 tshaj plaws li. Lub kwj ha no hauv mas tob tiag tiag, lwm hnub ntuj los nag mas ntshe tsis tau luag nyob saum no li os lawm. Ntsia tej kev no ces caij ntuj nag tsis xav taug kev li. Laub lug qhov no puag hauv xwb. Toj roob hauv pes nyob pem toj siab mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Nim xyov puas yog tuaj hauv, tuaj sab tod tuaj. Toj roob hauv pes, tim cov roob ntsuab xiab ntawd yuav nqis puag nram Vias lawm. Cua tuaj ntxiag kho siab zim xwb. Ntawm pem roob no tseem los so ntawm qhov lawv nyob nyob ntawm no, chaw ua si tej no. Tej tus paj zoo nkauj tshaj plaws li, cog paj cog me dos zaub txhwb, hnub no mos nyoos xwb. Puag tim tej roob tid tsaus tsaus li ntuj yuav los nag lawm, ntuj yuav qhib tshiab os. Cov paj no los zoo nkauj tshaj plaws. Ob hnub no yog lub caij luaj teb, caij hlawv teb, es cua nim tuaj ntxiag huab iab oos mas nim huab zig niab puag tim tej roob mas tsaus nti xwb lawm, kho siab tshaj li os. Xyov peb tuaj qhov twg tuaj li. Ntsia tsis pom yus txoj xub ke tuaj, xyov tuaj qhov twg tuaj li lawm. Ob hnub no Hmoob quav nplej daj rhuv, Hmoob twb yuav hlawv quav nplej. toj roob hauv pes mas ntsuab xwb xiab zoo nkauj tiag tiag. Peb tseem tuaj txog ntawm no, peb tuaj so ib pliag rau ntawm roob Suam Yaj no. Tshav los tshav kub kub, tsis muaj pab kwv kev ntoo tsho xwb. Peb tab tom tuaj tshwm kiag rau ntawm ntub xeev na, ntub xeev na. Ntawm no kuv tuaj txog tas laus lawm na. Kuv tuaj txog tas laus lawm ces no no tas laus tseem mus pw lawm xwb os. Dab laug lawv tseem pais noj nqaij rau pog tim Hmoob lawm. Hnub no yog ib hnub pos pos huab tsis tshav ntuj no no cua huab cua txias zias xwb nawb lawm na. Huab cua txias zias tej qaib quaj zom zaws. Ob hnub no lawv cov paj txiv qaub, cov paj txiv mam mab tab tom tawg tawg nra paug li no. Tuaj. Kuv tuaj nag hmo tsaus ntuj. Tsis, tab tom tawg tawg dawb paug li no na. Tab tom tawg tawg paj li no ces mus ob peb hnub lub plaub tsib hlis ntuj rov qab tuaj ces laib noj lawm. Tej me huab cua txias zias li no mas tej paj no mas pos rau cov paj no kom nws thiaj li txi thiab nws thiaj tau dej lwg rau nws thiaj txi tau no na. Mus ob peb hnub ces tuaj ces laib noj los lawm. Ces txog rau Xeev Khuam no mas no no kawg li tsis tau mus qhov twg li os. Tsis tau mus qhov twg, niaj hnub nyob li no xwb. Kuv tuaj nyob ib hnub tej zaum tag kis tej twb yuav rov qab mus tsev. Lam tuaj nrog kuv niam pw ob hmos xwb. Mus ob peb hnub es yog tsis ua dab tsi ces mam li rov qab tuaj. Tuaj txog teb chaws no tsis xav mus tsev. Tuaj txog teb chaws no yus teb yus chaw nyob tau laj siab ntxiag li no tsis tawm ib lub fws li. Nyob teb chaws no thaum no ces hais tias no no, thaum sov los kuj sov lawm thiab, tsis xav mus tsev. Hnub no ces kuv niam mus pw, tshuav kuv ib leeg nyob xwb. Kuv niam wb noj ncuav na. Ub, cov koj ntais lawv sab me me rau koj na. Koj pom lawv tias kom ib sab no mas kom noj li no xwb. Hais ntawd no. Kom noj qho me no xwb, txhob noj tas ib sab no, noj ib sab no tseem ntau thiab. Ces no no ces tsam no kuv niam nyuam qhuav sawv, niam nyuam qhuav sawv los nyob ntawm qhov rooj no, no no kawg li. Tsis pais.